funsiona, governu funsiona, Prezidente Repúblika funsiona ho di'ak, sosiedade sivíl sira mós funsiona, hotu-hotu funsiona. Ne'e buat balu ne'ebé ita konsege halo. Prosesu dezenvolvimentu ita konsege halo buat balu ne'ebé ke ha'u dehan konfiansa katak di'ak liu país sira mais dezenvolvidu. Até viziñu sira. Ne'ebé ke ita hatudu ba mundu katak demokrasia Timor ne'e la iha dúvida. Ne'e ezemplu ba mundu tomak ne'ebé ke presiza aprende husi rai ki'ikoan ne'ebé ke ita hotu ne'ebé katak Timor ne'e dezenvolvimentu ne'ebé ita konsege atinje, i sai ezemplu ba mundu tomak. I prosesu dezenvolvimentu sira ita komesa, ita konsege iha infraestrutura bázika, estrada ne'ebé ke konsege ita iha. Agora, ita iha, na verdade, ita sei rekolla balu husi estrada husi subdistritu ba munisípiu, sira-ne'e, husi sub, mas husi baze husi munisípiu sira ba munisípiu sira, ita estrada ne'ebé ke di'ak, ita la ignora. I ita iha infraestrutura bázika, iha eskola ne'ebé ke iha, iha ospitál sira bázika ne'ebé ke iha, ne'ebé ke ita labele hatete katak 20 anos ne'e ita tenke halo buat hotu kompletu hanesan país dezenvolvidu sira ne'ebé ke iha rekursu kompletu, ne'e ita sira rekoñese. I buat balu ne'ebé ke ita seidauk konsege halo, hanesan ha'u dehan katak tribunál funsiona forma ne'ebé ke di'ak, mas iha instrumentu legál balu ne'ebé ke ita presiza iha tan, ne'ebé ke agora iha balu aprova, Parlamentu rasik aprova tan lei organizasaun judisiária, estatutu sira ne'ebé ke sira. I iha buat balu ne'ebé ke seidauk iha, por ezemplu, ita hanoin katak kazu ohin ne'e katak ospitál ne'e to'o munisípiu de'it, misalnya agora ita hakarak katak sentru saúde sira ne'e tenke ser liután. Ne'e mak ita presiza kria tan kondisaun. I estrada balu ne'ebé ke agora ita hanoin katak tuir loos ne'e, tropa sira to'o ona ba suku sira, aldeia sira, mas ita seidauk iha. I ne'e mak presiza governu nu'udar órgaun ezekutivu para haree ida-ne'e para iha daqui mais para frente ita bele hetan tan ida-ne'e ba di'ak liután no futuru. I labele ignora katak ita mós iha sei, embora ita iha ona AHI ne'ebé ke to'o munisípiu sira hotu, subdistritu sira hotu, mas iha suku sira balu ne'ebé ke sei halerik AHI. Mas ida-ne'e mak presiza ita halo tan para nune'e hotu sente katak ukun an, i hotu iha benefísiu. Mas labele katak ne'e esforsu hotu tomak ne'ebé ke timoroan sira hotu halo. Labele ema ida mesak maka sente katak ha'u leba ida-ne'e ba ha'u mesak de'it, todan. Kuandu bainhira ema ida mesak leba ida-ne'e, ne'e presiza kontribuisaun ema ki'ik sira-nian hotu, ema boot sira-nian hotu para atu lori ida-ne'e ba oin. Ou ita-nia hotu nia partisipasaun, envolvimentu ita-nian ne'ebé ke presiza ita halo para ida-ne'e.